a ke lotšhe ke re jwalo ka mehleng ke tšwa go boa go topa-topa, ke tšwa go kgobaketša. Go thutwana ya lekgono ke ya go tlaleletša. Re tlaleletša thutwana e la sale ra ba le yona ya diema. Re sa tlo bolela gape ka seema, ra bolela ka tlhaloso ya sona. Mo gongwe ke gona la mathomo we ba o tlo thoma ka go theeletša recording ye. O ka boela go e gona ya go ngwala 1 thuto ka diema ya re number 1. Ke yona e le gore e tla be e tlhalosa gore na ge re bolela ka seema re bolela ka eng. Fela go fihla mola ra fitlhang mo go thuto ya bobedi e, go ra goreng re ka ba re tseba gore seema ke eng ebile se gola ka eng. Re a thoma jwalo. Ke rata gore ke go thome ka seema se se reng ge o tshwere kgwale ke swere mollo. Ge o swere kgwale ke swere mollo. Ke no ra goreng ke leboga tšhomišano ye, ke leboga goreng o gona lekgono. Ga o le gona o mpha nako ya gago, nna ke tla go fa tshedimošo ya ka. A re ye go slide sa bobedi. Ke sa dirile tafola gape go swana le ka go recording yela ya mathomo yela. Ba re kgano mošikologa seolo, bogobedu o tšwa go botšea kae. Mo go tlhaloso ya re motho ge a godišitšwe gabotse ka mekgwa ye mebotse, ga se tshwanelo gore go sasa motho yowe a tle a fetogele batho bao ba mo godišitšego. Gape gopole goreng pinyana ge e re ping e kwele ping ye kgolo. Jale wena go fetoga o ba tšeue o tla ba gore bontšha tšona ga bjale o di tšere kae. Wa kwa ba re kgano mošikologa seolo, bogobedu bo o tšo botšea kae. A re ya go sa bobedi. Kgaka ge e fofa ke ye ntsho, mebala re e bona e hwile. Gobane gore e bona e hwile, a re ya go tlhaloswa re kgone go kwešiša seue. Ba re mediro ya motho ye mebotse re kwa ka yona mohla a hlokofetše. Go ya ka mogoro ga se go tšwana. Melato re tlo rerišana. Melato re tlo rerišana. Fela gore re tšwane. Tlhaloso ya re batho ba lapa le tee ge ba sa kwane, mohla molato, mohla ka mongwe go bona le se sengwe. Ke tshwanelo gore batho ba ue ba begelane ditaba. A kere ke ba šaka le tee ba swanetše go begelana ditaba. Sa bone, ge selo se go dutlela, ge selo se go dutlela, ageletša diatla. Gore mo sa ageletše diatla bjalo, a kere selo se se ya go dutlela, wena ageletša diatla. Tlhaloso ka mehla, leboga ge o fiwa dimpho, gore yo a go fago a se ke a fela maatla, a tšwele pele.
ge selo se go dutlela, ge le go hlabetše e tšwa o le gorele, se ya go dutlela a ge letša diatla. O se ke wa di huna, o tla swara jwang jwalo. Ke tla tlogela go go fa, ke tla go fa jwang mola wena o huna diatla nna ke go fa. A re ya go sa bohlano, diatla di makgwakgwa, diatla di makgwakgwa ge di swara ngwana a lla. Diatla di makgwakgwa ge di swara ngwana a lla. Ngwana o tla ba llelago, o swara ke diatla tša makgwakgwa tša boleta di kae? A re kwa tlhaloso. Motho ge a se na le tshedimošo ya selo goba tshedimošo ka mošomo yo itšego, gantši a ka se o fetše gabotse, a ka se o fetše ka tshwanelo ka mokgwa o tshwanetše gore o dirwe ka gona. O tlo o senya ge a swara ngwana o a lla. Le mo fela eng mošomo wo, le tseba gore a kgone mošomo wo. Wa e bona? Ke gona ge thutwana ya rena e fitlha mafelelong. Ke sa tlo dia gape ya boraro ya number 3. Ke sa tšwela pele ke tlo kgobaketša, ke leboga nako ya lena. Ge o swere kgwale, ke swere mollo.